Oboroso bw'umugusi. Buya mono kigima omurigirire bwensoko no kwegena kwane buna nigo gendrete bya andonsi asore nabo igo nigo gendete kwego kya nemero biri itokuruga iga ensoko TV oboroso bw'omuguse chinsani kumi chabono mogoroba ayegana mangana maya asenjira ere yobwenge chitariki nibere omutinyi noyo kano mwaka bw'ekirubere nemerongo ebere netano noyomo eri tariane Linet Nyambane. Amaya nigo tuko ya chakira kurwa ase county ya Kisii ase amayanda nigo abwatete inse ase kenyurugia gioke eward ya Kitutu Central ime bunge ya Kitutu Chache South ime county ya Kisii maiga yomo sawa yomo bwe miaka ya igatua gukagera kumuitangi na moke ase Rieta Faustina Nyarangi Onchwati bwe miaka 55 obutuko bukira rero asoko mo Kenya ase kagere buna nigo bate abamenyi benseme bate bere buna korengana ne abamate nigo babeire bakonya ko gosomusayi ni gabeire gakogosereria aba onyagusira ase bono batebere buna niga kagere nigo anyarete ko baga kumurusia obugima batebere buna umusayi obere gakogosereria ngina moke nabo igo bere gakogosereria abamenyi benseme yo egento kirirete umusayi yo gusekerwa ase chera ase miaka 5 nekirairanete nigo agekore ikigia korekanete ase bono abamenyi benseme yo barukuburia guchasa abantu bomoyo muya gose guchasa serikali wesokia na kubakonya eri umunginu yanyare ko bagakorerwa okubaru nabo eri kwirere kya mwirerete nabo igase basabira obokonyi erinde umunginu yachikwegwa amatanga gose esiko yayo mweru erengia Mamo wakwazo tigere mechando akimochoto yobono igona igwa igento gigwa kabuna po nabuka ekero nabuka chingoko chianendire chaibu nandi nachikorigereri gusina kino muntu nandi bwakire achikoiba chingoko echo naigwege kurori mona ui bono namanya Nyarangi nkonya goteba ari na muntu narega iga umwana uyoye kera mororire niga kubwata oigwa manyinga ya gutama atebaga agantebirosi guko ingokura naye gakikwacha wankonya na boranyore ngoitunde ire mwana wendu guyane nateta kandangeririmo kali goitaba antebya Nyarangi okure kamanyoka gota gosoiga goteka ngonyora abantu baigirese kogaiga gotaka gwanda gochesa murango ante yaya abwa asekireta gochoi murango gai etiriza gontoka kuretiriza Nyarangi gara irense yakire kyore kyumutu akira atire kyore gaiga okane gali mutajete atire bakom obongo basogete nabakora akire kintu kere very sharp kabere akire gocha gotoga na gaiga bono ababutabure to mutu ga bakagaiga kyore to kagusune neri ugali omuturi butagwete ko bongo nabo basogete gochiga bwara irense emangana nawe tu umwana uyo yore umuigu gotage umwana umusubati umwabo nera mangana arororo nero uri suspect nande bono na kitwale goteba nga nyege kunyarekana serikali atokonye ebwati amangana aya erorenga obosaiti bwatokire boisaine erinde elio yobono umwana oyo obere tureti safe family ritangania atagete goitu umwe kasi ni yaya lakini takwa yakabera kataka kuengenta none ngina kurugasirite igate stress ngina kurubaka gasira stress yo mwana oyo akitoko basaba akikomoranyore komoranyore kende moranyore muntu oto tagetoba konyi nto ikwenyara akimoto sabere moto moranyore moto yora nyore obakonyi akiatokonya tokonyerega akimwana oyo mwana ngwere kege gokina ntoko na nyagitari ge etosumbo gete igoro ya nyagitari ngakito gikokora igoro ya motom na nyangi yo yekege ne kyo mwana oyo ite komoreta komwenye mamo wakwa
kazo tigere mechando kakimochoto yobono Togotigaraga gwase county ya Kisii ekiumbe ekemo kiabasae ekikemanyikanite buna ebirogo kurwa chinsemo cha Nyaribari chache ime county ya Kisii ritkoria rero baimukirie egetambukiro kyogonchokana na ebinyoro ao na kurigia abasae abo batari muki getambukiro gyokwirike buna abakichikura ase bakwanira abasae abo na kubakoba gwika ase ebituo byokwirikia egere banyare kwirikia eriguchigochora abarayekero chinga kichira ikechobo chore bono nigo barire ira yogochikogenderera kurigia na gukoro ugusegeta guchasa abasae bonsi amo n'abantu bari bonsi batarekerania kwerikia eri banyare kwimukirira na kwerikia nari barachiko babu n'abakichikura ikero chinga kichugwa kachikura kirachigwika munyora abaibuli abana basige skulu bakireka mababa lindia baya mbake skulu egoyo mumanyite kera bana bakireka ebabwato gutara kuru kunge mwabarasi bale aina na batigere asibire byabono because diana ya itomoro chebunere ntotake to chenchi borai na borai mbori go chenchi wa onyore tubwatie nguba ochira esegi nengube yo no koriya a voting card obwate card litukoriri goika ogenda ari esegetuo okore esegi ya oro segi teri okorwa na mundu bosa lazima tubwatira na sense emeyo oigo ebitambulisho ninjiro korogao DC iga kerina nogero no nyasu na karia ebitambulisho goko bwata munabone ngake ya siasa ebigocha bwango mono so nari ko basaba na tari chikuro choke tamusukira okonye ebintu ebinge Togotigaraga bwase county ya Kisii abaibori baborigwe korenda abana babo chinga kichiga cherusa nabo igoko batanga kurwa ase ebikore byobosaribu na okonywa amarwa amone ebintu binde benge chinga kichicho abasaya na barabo nigo baborigwe kubwata ebibande nabo igo chikadi cyogwaka chikura nariyo barachiko bachora abarayi bari baganetie ekerobo chori bore bosyo bogo chigoika esegeteyo nigo boigo yarwigwa ase gusesegete nigo yarwigwa asa matanga yamo yoko mwani umugaka Julius Nyakina mutugutu asenka yaye gutoka ase kenyoro kyabo makora ewodi ya Riana ensemo yebunge ya Bonchari me county ya Kisii. From now between 3 to 5 ngoli exact time don't exact time ndio wana nyogo teto gochenjo koraga lakini anya tolishua na polling station na bogo confirm na into bad muntu maliza batai kujafete nyam muraibe kyombe kibiro itukore arere twabere no mugoka senyencho twatabonetia ebijana byons bibire kenyuru bitarabwata chikura tasoka tasoe kenyuru tobirige and we want to thank God in alit kore arere twakore gasi yere nene mono yakara tware tre bijana 60 yabwatire chikure ebinyi so we are aching ebijana byons bibire kenyuru bitarabwate kura bisoke in large numbers kwanza lit kore amambi abwate kura yakare kura nere ngubo yao ekura nere gochoro murayi rurata ka 2027 ne ekura nere ragere umanyanga ngayo kubeka Kenya yao e ward yao e constituency yao ne county yao goto kubasabira maya abali mukare ebinyoro twabasabira ngwansira mambya ichukyombu munyore kubwata chikadi chino asobo byamo. Kwa majina naitwa Mkuu Victor Machana kutoka Nyaribari chache. Sasa tuko Keumbu, tangu asubuhi tumekuwa na exercise ya kuandikisha vijana ambao hawajajiandikisha kama wapiga kura. Na siku ya leo imekuwa successful. Vijana tumemobilize wengi sana kutoka eneo hii na wamejiandikisha, na hii exercise tutaendelea nayo. Tunahimiza kila mtu, hata kama ni mzee ama yeyote ambaye hajashika kura aweze kushika kura so that tuweze kupata uongozi mzuri katika nchi yetu kwa uongozi wote ambao utachaguliwa 2027. Kwa hivyo tunahimiza kila mmoja ajitokeze, iwe ni kitu ambayo mtu anajitokeza. Siku ya leo imekuwa mzuri na tutaendelea hivi kujitolea, ni kazi ambayo kila mtu lazima ajitokeze.
Tokorwa ase county ya Kisii nigo tokwira na gwikaga igase county ya Nairobi ase abarai bense merie kwamereria serikali abo bamanyikanite buna alternative government ritkoria rero batareire abonchoreria na boigo abamenyi bechiro ya Gikomba aigaso mucho Nairobi ase bamuchire serikali ye county ya Nairobi na boigo serikali enene ase kubatagurira abonchoreri bense merie bibanda byabo aya nigachire amatuko abere aitire maiga yechiro ya Gikomba gutagurwa na abonchoreri bense merie konyora asara enene. Nyinyi watu ya Gikomba, mimi najua mmeumia. Amebomoa Gikomba. Gikomba iko na 16 acres. Anataka kujenga nusu ekari, aibe ekari 15 unusu. Wewe Kasongo, tukitafuta serikali, tuliambia wa Kenya hawatabomolewa usiku na hakuna Mkenya atabomolewa bila kuoneshwa pahali ya kwenda. Kwa nini unabomolea watu ya Gikomba usiku wa manane kama watu wanalala? Sisi nataka kutoa ahadi kwa watu ya Gikomba. Mwaka ujao tukipata serikali, watu ya Gikomba mutafanya kazi pahali mulifanya tangu zamani. Na hata Kasongo, ukiiba hii shamba ya Gikomba 15.5 acres, tukiingia kwa serikali wiki ya kwanza tutachukua hiyo shamba kutoka kwako tulegeshe watu ya Gikomba. Wewe Kasongo, umetangaza vita na maskini, umetangaza vita na watu ya pale chini, umetangaza vita na mahasula, unahangaisha mahasula, unahangaisha kila mtu. Kwa nini Kasongo umetangaza vita na maskini wa Kenya? Hawa watu maskini, hawa mahasula ndio walikufanya ukakuwa rais. Umefika pale, umeshikana na madynasty, umeshikana na matajiri, unaumiza watu ya kawaida. Na mimi nakwambia Kasongo, kama unataka vita, hapana pigana na maskini. Mtu ya kupigana na yeye ni Rigiji, kijana ya Maumau. Huyo ndio mtu ya rika yako. Mimi Eugene Wamalwa ni mwanasheria. Mimi nimekuwa waziri wa haki na masuala ya katiba. Huyu Kalonzo yeye ni wakili tena ni senior counsel. Pale nyuma tuko na JB Muturi, amekuwa mkuu wa sheria, Attorney General. Tuko na kijana wetu Ndegwa Njiru, yeye ni wakili wa kimataifa. Tumekuja Gikomba leo kuambia Bwana Ruto Kasongo na serikali yake, wao wanasema mnyonge hana haki. Ati yule mnyonge wa Gikomba hana haki. Sisi tuko hapa kusema hata mnyonge yako na nini? Haki. Muna haki au muna haki? Tuko hapa kutetea haki yenu. Omubunge Oyembakasi East Babu Wino wariganiri umuswada bw'abamenyi kurwa ensemo ya Westlands Dagoretti North na boigo Dagoretti South oyogucha kuira usuya guchkwira se bunge bukubegerera abamenyi abo tibasarigwa kurwa asendemero y'ekisokoro cyabo ukwana kurwa isko ya magacho ye bunge kinga kicho kwarigania umuswada oyo Babu nigo arireira yogucha kwegerera abamenyi abo gwikabanyore oboene bwabo. Through the National Land Commission, will acquire the said parcels of land subject to compensation. But you see, the parcels of land that we have, they want to say that they want to do a regeneration program. Nairobi River itself, that is a sewage. There is nothing you can regenerate from that sewage, except probably using that water for farming. And again, that is not the program that you're putting in place. And if you're supposed to take up to around 6 meters, as per the titles, that was the agreed length that was constitutionally that was agreed upon, well, from 1959 up to date. Right now, the government purporting to extend to 30 meters to 60 meters. That is fraudulently obtaining land that belong to the people of Westlands and the larger Dagoretti. So you should not agree to for the government to fraudulently obtain your parcels of land. I'm here as an advocate representing these ladies and gentlemen, representing our parents. There's nowhere they will go. After demolishing, there's nowhere they will go. We know, we love development, but you cannot bring development to the detriment of humanity.
You cannot bring development. Development must come to the people. It is not coming to non-existing objects. It is coming to the people, and the same people to frustrate them. Where do you want them to go? We have come to a national capital, and specifically to the National Assembly, where we have given powers to our representatives. And we have come in peace and as a peaceful people, because we feel aggrieved by what is happening in our ancestral area, in particular Kangemi, Dagoretti, and other parts of this country, where government agencies are coming in without consulting us, bringing in Chinese and the military to mark our land, which they did have marked. They've given notices for 14 days, so that in the next probably 2 weeks they will start demolishing our houses. We have not been consulted. And as our able chairman said, the mandate of Matters Land is domiciled at the National Lands Commission. Omwancho murigereria ayone gatiari gochikoyanyora asenchira yobwikirano gochikoraga NCM na bego chinsa isato chiara robotko gochikomerana na Clinton ondige uyora chikabaga kumanya bunara bega gwateka kuruchingongo ao chinse kwa niaba ya bari bane kinga chibiche chigana Mario Wingu wikirare asenchira yobwikirano Brian Achaka asenchira ye kamera Felix Kabende na boigo bana basondare abene kinga Mario ya wikira asenchira ya bene kigima erietariane Linet nyambane na kuganerio tware oburigererio buya